I'm running out of time, every day goes by so fast. And every moment counts, baby, I don't wanna miss a thing. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, or hang out in hotel bars, driving somewhere in your car. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, under the stars. Llegamos aquí a la Presa De Tavera ya. Vamos a hacer una vainita, vamos a meter una vaina aquí. Vamos a ver qué es lo que es, cómo sale esto. Andamos con la mega. You already know, Yandel, Doquín, está de Granado ahí atrás en the back. Stay tuned, mi gente. Vamos a ver qué es lo que hagamos aquí. Nosotros queremos ir para el restaurante que está el corazón. ¿En este? No, gracias. Oh, yo. Ok. Mira, agarra la cámara en la otra mano. Agárrame ahí. Cuidadito si te va. Bueno, sí, estamos aquí barachando, descargando. ¡Ajá! ¡Sabroso!
my feet. Wanna drink my wine. Wanna move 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 my feet. Yeah, try. Tell me, how is it? Feo. Allá ven, la carita es super good. El rubio tiene hambre. La libra de 600. ¿Con qué la vas a querer? Con frito. Tiene de agua salada de mayo. Muy bueno. No hay pequeños. ¿Cómo la pizza? ¿Quieres probar? ¿Me lo ofrezco? Dame 2 tilapias. Grande, pequeño. Mediana y... ¿Solamente eso? Está bien. Está bien. Dame una pequeña, dame una chiquita. Y el que está muy grande. Sí, eso es demasiado. Está bien ahí, dame un chillo. Ya andé come, Pero pescado. aquí yo también la puedo pedir a la criolla. Le gusta también. O cualquiera de esas. Frito, la verdad. ¿Quieres la criolla? Oh my God! Esto está grande. That's not gonna fit. Gonna be a lot. Ese es uno de los- Un chiquito, no es más chiquito. ese es uno de los más pequeños que yo juego. I mean, Es it's a little one right here. Entonces, con todo eso también. Ella es frito, batata, papa. Dividido para no. Trae batata y totones. Y papa pandilla. Entonces le pongo una bandejita mixta. Sí. Con frito, batata y papa. Ella tiene 2 libras. Y este 6 tiene pounds. 2 libras y una cuarta. 2 y una cuarta y 2 libras. Y una pechuga y una pandilla. Entonces. Sí. Gracias. Sabroso. Y cha cha cha. Sabroso, señoras y señores. Este es un baile que se llama cha cha cha. ¿Cómo es? Baila mi rico cha cha cha. Qué rico. Ay, baila mi cha cha cha.
Okay, Yandel. What's up? What we gonna do? Just El jet ski. Bueno, mi gente, vamos a montar ahora unos jet skisitos aquí en la Presa De Tavera con mi socio King Yandel. King Yandel, say something to YouTube. what's up? You already know. This is the one. Aquí, King Yandel. Hey, look. Come here, the camera. It's not on the camera. Like and subscribe, guys. So better look sick. Yeah, better go fast. I bet. La Mega over there. GoPro. It's gonna go fast. Here we go. Going. I'm gonna go faster. We're gaining speed.
Miren qué chulo los baños. Super nice. Una chulería. Espejito aquí para uno chequearse. Y seguimos. Me encanta, señores. Esta es una paz que se siente. Estamos aquí día de semana, so no hay mucha gente. Me imagino que los fines de semana, y he escuchado, se pone super busy, pero chulo, chulo, chulo. Hace una brisita bien chula, relajante, un ambiente muy nice. Vale la pena venir a visitarla. Ahí está mi baby. Let's get to the good time. Okay, Rubio. So many flies are landing on me. Landing on me, baby. Look how many flies are over here. We are in DR. What do you think? It's a lot of flies. They like food. It's like hiking. Or worse.